Refrán de güei. Tierra de la formiga, tierra de la fortiga. Fortiga con F, es bastante habitual, incluso con la H sopuntiada. Evidentemente es idéntico a, en castellano, ortiga, de ahí vienen las palabras urticaria, urtica del latín. Esta es una excepción, pero puede estar indistintamente con la F, con H sopuntiada, sin la F, de ahí el verbo ortigar, ortigase. ¿Qué quiere indicar este refrán? Pues aquella tierra baldía, aquella tierra que está, bueno, en desuso, llena y poblada de hormigueros, de los formigueros, de les formigues, pues nacerán las plantas que no son de cultivo, como las fortigas. Se dice que les fortigues o les ortigues nacen ellí a u se tiren los desechos, les borrafes o la, bueno, digamos, la basura de los seres humanos. Suelen nacer ehí. Cuidao con eses plantes, piquen bastante. Hasta mañana.